Гьаб заманаялъ гьал соцсетал абулел жал гӀемераб заман буго, интернет, ватсапал, цинги инстаграмал, цинги гьел гурел жалха. Кинавниги чи 90% жанир руго, гӀисиналги чӀахӀиялгиха. Цо хераб беца гьеб жо разбирать гьабула чай хутӀизегӀан. Гьеб бакӀал жаниб дол жоялъул хӀакъикъат лъалел чагӀаца абулеб буго, гьагъаб жаниб бугебщинаб жоха, гӀемерисеб жо бугел нилъееги къваригӀунареб, нилъ жиндиги хӀажалъулареб, Аллагьас дуца гьаб жо щай лъазабичӀин цӀехезе цӀехолареб жоха. Ма ла ягӀнийил абула гъолда. Нилъеца ургъел кӀвар гьабизе кколареб жоха. Мисалалде, дова Америкаялда цо пуланчи вухун вугил абураб жо, цо спортсменас щивали гьабун бугил абураб жо, нилъее гьеб жо щиб кьезе бугеб? Нилъер памятки, нилъер Аллагь лъалеб, Аллагь лъаялъе бижараб ракӀги цӀезаби гурого, тӀокӀаб пайда бугищ гьаб информациялъул нилъее? Гьадинаб ургъананигиха. Аллагьас жив вокьизе, жиндехун буссинейил абун бижараб ракӀ нилъеца расе гуреб чорхлъияб цӀезабулеб. Нилъеца ургъелги гьабулеб гьечӀо гъолъул. Нилъеда лъалеб гьечӀо, нилъеца гъолъул Аллагьасда жаваб кьезе кколелъ. Гьанже гьеб интернеталда жан гӀемерал рукӀуна вагӀзабиха. Пуланав вагьабиязул ватананиги, цогидав вагьабиязул рахъ кколезул ватананиги, пулана гӀалимчиясул вагӀза букӀуна, роликал рукӀуна ва интернеталда жанивги, ватсапалда жанив терхезарулел, саламатал муридзабийилан абун ругин нилъеца, асила лъикӀаб жо бицунеб бугилан вух. Гъос бицунеб лъикӀаб жоялъул гуро хал гьабизе кколеб. Нилъеца хал гьабизе кколаго, нилъер устарасе вокьулев чийищ вугев, рихарав чийищ вугев. ШайтӀаналъги бицун нилъеда 99 лъикӀаб жо, 100-абилелъ 99 лъикӀаб жо хвезабула гъолъ. Нилъ балагьизе кколаро чияс бицунеб жоялъухъ. Цониги чияс бицунаро, цинги рядовой чияс гӀакълуялда рекъолареб жоха. Бицанани гъосул гъужу нахъе чӀвала гӀадамац. ХӀила нилъеда лъала загьру, дица гьав хвезавизе загьру кьолеб мехалъ, гьасда загьру букӀин лъалел гӀаламатаздалъун гьасе загьру кьоларо дица. ГьоцӀогӀан гьуинги абун, гьасул берги бухьун, гьасда гьекъезабула дица гъов. Гьагъадин кьолеб загьру букӀун нилъее кьолебгиха.